Nii, tervist kallid vaatajad, tere tulemast tagasi Forestisse. Puhu me siis pooleni jäimegi. Ma hakkasin vist maja ehitama. Ja sinne see pooleli jäigi. Tahan kohe video algus ära vabandada seda, et ma olen veits tõbine ja mul on nagu räige nohu ja ma vahepeal nagu noh tõmman seda tatti üles ja nii edasi, aga sellegi poolest üritan seda videot teile teha. Ja kuhu me siis poole leime? Ma hakkasin ehitama, aga see ehitusprotsess võtab alati nii palju aega, nii et ma ehitasin selle kõik lõpuni ja ma näitan, mis ma siin siis teinud olen. Et vahepeal siin liitusid minuga paar sõpra ka, Karla. Karlat te mäletate kindlasti minu esimestest Team Fortress 2 parkuuri videotest, et seal siis sai temaga koos mängitud, et tema siin tuli appi ja üks sõber Martin oli ka vahepeal meiega siin. Ja mis siin siis kõik ehitatud on, et puu külge on pandud see puuvaigu korjami, mis iganes kuri ämber siin on, et sinna koguneb see puuvaik sisse. Siin on veits kive korjatud, kondid on siin, puuvarjus on siin lõkkeplats ja siis on ka söök kuivab siin. Kohe jõuame siin inventorini tagasi, et siin saab stikke panna sedasi. Ja siis siin on veehoidlad, et või noh, siia koguneb vesi. Seal on väike mingi vaatlustorn või noh, mis iganes ja maja on siis selline, et vahetasin asukohta, algus ma pain selle sinna, aga ma kustutasin selle ära, ma pain natuke sideways selle, kuna aken jääb siis ägedamasse kohta. Ja mis siin siis on? Kurat! Siin on siis riiul, siin on voodi ja tool ja laud. Ja vaaden siit päris kenake. Nii, aga see selleks. Tegelikult, mis ma tahtsin siin videos välja tuua ja rääkida, oli see, et Karla on siin mängus mingi haige veteran ja rääkis mulle, et selles räiges kraateris seal augus on endgame. Ehk siis sealt leiame uuesti oma selle poja üles, selle Timmi või kes iganest oli. Ja ma tahan selles ka video teha koos nendega koos. Aga täna me sinna ei lähe, selles videos tähendab. Tahan lihtsalt näidata, mis ma siin ehitanud olen. Et seda peabaasi te nüüd siin nägite. Et ma näitan siis teile ühte teist baasi, mida me ehitasime Martiniga koos. Täiesti nagu sellest alast eemale. Et see mängumapp on päris suur tegelikult. Siin on hästi palju igast erinevaid locationid ja koopaid ja asju. See on minu mõttes mega lahe. Vahepeal siin nagu lähevad sellised looduslikud teed. Oh, väga hea aloe veerat oleme leidsime. Nii see nool kustus ära miski pärast. Ai, plats. Ah, nice! Otsin L jäl, ta ei võtnud Jaxi kättegi, ta võin selle lihtsalt kuidagi põlema. Normaalne. Need lipukesed, mis te igal pool näete, seal on punane, lilla, roheline, lilla ja siis seal on... Kuhu poole ma tahtsin nüüd minna, ma ei mäleta. Ah, ja seal on mingi valged. Ja need on siis kas kärud või siis olen ise pannud lipupostid. Et need tähistavad siis ära mingisugust sellist vähe tähtsamat kohta. Nii olemegi kohe selles baasis, et siin rohkem midagi väga polegi. Et siin hakkab selline suuremat sorti küla, kus on päris hea madistada nende värdetega kogu aeg, kuna neid on hästi palju, siis sa tapad neid, saad konti, teed armorit ja nii edasi. Siit näete selline see lipupost ongi, punase lipuga. Et siit läks siis alla koopasse, kus me saime selle suure kirve, aga selle suure kirve saab ka lõpu täiesti viimasest koopast, nii et noh, see peal sellest ilma ei jää. Et viimane kord, kui me käisime seal Karlaga, siis nagu Martinit näiteks kaasas polnud.
aga pole hullu, sest et ei jäänud milleskest ilma. Nii. Kurat, nähu, et nad niimoodi laiali lendavad, see on jube raisk. Okei. Okay. Siis ta näete, et siin on mingi püstoli moodi asi ka, et siin jah saab püssi valmis teha. Aga see on vähe siuke nagu advancedim asi juba. Nii, et jah, selline küla siis. Hästi palju saame neid cloth'te, alguses oli sellest ilge puudus, kogu aeg cloth'te oli puudu, mingi, et midagi craftida, aga siit saab seda hästi palju. Ja me siit niimoodi metsa alla edasi läheb. Ah, ja siin on see veekogu kohas, et saame kalasi ja asju ja see on nagu ära pesta ennast, kui verised oleme ja nii edasi. Üli idekas place. Ja siin on siis selline koht. Igat peale restarti see läheb jälle tagasi selliseks võsaks. Ma võtan selle võsa kõik siin eest ära, siin parem näha, mis siin toimub. Ups. Nii. Aitab vist küll. Et siin on siis samamoodi jälle siukene väikene vaatlustorn. Need siis Martini tehtud, valgustuse pani mina, suht nais tegelt. Ja maja ise. Et see on samamoodi üks nendest kuradi hüttidest, mis nendel inimsoojatel on, aga see on siis minu selline design sellele. Ma ei mäletagi, kuidas ma oskasin lambist seda teha. Aga selline ta on, et tagant ei ole kõige ilusam. Oleks saanud paremini teha, aga pole hullu. Nii, vaade on siit hea otse merele. Mingid üksikud saared on seal värgid särgid. Sinna pole veel, seal pole veel käinud. Ka väike aiakene siin. Drying rack saab mingi sööki kuivam panna kui on. Stick holder. Pingikene. Samamoodi log holder. Siit saab juua võtta kui vaja. Ja siis saab sisse minna. Siin mingid kuredi nöörid kogu aeg rippuvad. See on jumal lea, et kui nöör peaks otsa saama, et siit saab alati võtta. Ja siis on selline lõkkeplats, voodi, paunide jaoks see kuradi väikene koht seal ja muud polegi. Aga hästi hubane näeb välja ja siuke mõnus. Vot, selline ta on. Nii, aga mis ma siis veel näitan? Kui me nüüd tagasi algsesse baasi sprintiks, siis ma saaksin näidata seda koobast, kust me nagu sisse läheme. Et see mängu viimane koobas ja see on nagu ajuvabalt suur. See on nagu metsikult loot sees ja väga palju kolle ja fuck, nüüd meil on küll jama käes. Võtame tugema kirve kätte. Selle. Ja nad on väga kurjad mu peale. Võite, kas seda tõesti ei tule päevasel ajal, mul on niimoodi lambis kallale või? Ikka jälitab kiiremini raisk. Oi fuck, neid on ikka kohutavalt palju siin. Oi plää. Okei, paneme jooksu. Need on natuke liiga palju, et siin üksinda nendega kaklama hakata. Oleks sõbrad ka, siis saaks palju kiiremini. Üks asi, mida me ei ole siiamaani leidnud ja me ei tea, mis kuradi koopas see on. Võibolla ongi see viimas koopas, aga samurai mõõk. Kurat võtaks, seda me ei ole siiamaani leidnud lihtsalt. Need marikolde ma korjan sellepärast, et nendest saab teha meetse. Loodusliku meetsi, mis annab nagu elusi rohpult tagasi. Aloe vera ja marikold. Kokku panna. Näitan teile kohe. Et siin panete selle marikordi kokku ja aloe vera. Ops, ja siis on meetsid. Restore sealt, et see on nagu päris hea siin. Ja kuna mul ei olnudki neid üldse, siis ma teengi nüüd valmis veits. No kurat. Rohkem saa, okei. Okay. Nii.
Läheme jah jooksime sinna baasi tagasi, ma näitan seda koobast, kus sealt siis nagu sisse saab. Ja siis teine roht on selline energy mix, et kaks taime tuleb kokku lisas. Töötab samamoodi nagu energia jooki, restores energy, aga seda joogi nagu varu ta ei täida nagu. Mul on ikka veel taskulamp peal, et seda on natuke siin juba võikselt näha, et ma ei tea kui efektiivne see kuskil pimedas koopas küll on, aga ma arvan, et see on suht okei nagu. Aga huvitav asi on see, et nüüd kus mul on taskulamp, siis ma ei teagi kuidas nagu tagasi jacksi kätte võtta, kui üldse saab võtta. Nii, siin on mingisugune väikene kämpi moodi asi nendel kuradi lohidel siin alla ja samamoodi oine alkohol, seda mul ei ole hetkel üldse. Kuigi neid saab koobastest tavast hästi palju. Et jah. Kuskus lambised kämmid. Need saab täiesti vabalt enda kuradi koduks teha, et nagu paad neid effigies igale poole püsti ja ja nad ei tule ligi väga sinna ja edasi. Nii, aga me olemegi kohe näks kodus seal. Läheme sinna lilla lippu juurde, mida te näete. Ma lähen sippa paremalt poolt, sest et kurat, ma ei mäletagi. Ja vahet ei ole samas kummalt poolt, suht sama teeb välja, kas minna vasakult või paremalt poolt kraatrit. Jah, seda kohta ma ka siin käisin vaatamas. Nagu lihtsalt nii ilus koht, veekogu ja siis see fucking lahe puu seal. Aga siis ma mõtlesin, et kuhu kurad ma siin oma baasi ehitan. Ja poltke nagu kuskil head kohta. Aga ilus koht ja hea asi on see, et siia tekib kogu aeg seda need kohvrid respawnivad siin. Ja siis saab nagu kogu aeg looti võtta. Ja kala püüda. Nii. Jaa. Sinna kohta, sinna mere äärde ma tahtsin ehitada endale Watchtowerit. Ehk siis võibolla te teate seda mängu, see Firewatch. Kus sellel mehel oli siis oma see vaatlustorn. Et sinna ma tahtsin midagi sarnast ehitada, et see oleks sitaks ja vaatega üle selle kraateri seal. Ja okei, otsime nüüd koha, kus ohutult alla minna. Nii, aga see raibe vajab mingi päris 81 puitu, et seda ma üksinda ei jaksa küll ära ehitada. Oot, nii, lila lipp on seal, siit paremalt poolt ongi vist parem minna. Läheb juba pimedaks ka. Ning ma ei ole seivinud vahepeal. See taskulamp on megalt hea lihtsalt. Kui ma saaks, ma demonstreeriks seda jacksi ka praegu, aga oodake korraks. Recharge plastic torch. Aga kas siis välgumihkel siin? Heh. Jesus, juba te tulete. Et see nagu valgustab sinu ümbrust hästi, aga kaugele nagu ei näita hästi. Tumma nahku ja ausult. Sa ei taha minuga jamada, reis. Kurti, nüüd on kaks tükki ka veel või? Et see kirves on megalt hea. Mingi paari litiga tõmmab nüüd pikali maana. Ongi kõik. Kui tundud ongi. Kuna mul ei ole üldse hetkel inventaris tortse, siis mõtlesin teha. Sorry, mis kuni tortse? Paune. Et väga hea, et mulle kallalised tulid. Kasutame neid ära ja viskame laibad tulle. Tuleme hiljem siia tagasi. Nii. Et saate aru, see sammune lilla lipp, see on megalt kaugel. Sealt kaugelt siia alla kraaterisse viib see koobas täiesti sinna alla. See on metsikult ajuvabalt suur koobas. See on lihtsalt
Kõigepealt me Karlaga läksime üldse kuskilt, ma ei mäleta, kust Kuramuse kohast, sealt alt, mingit, sealt punase lippu, sealt seest läksime vist sisse ja saime kuskilt sealt keskelt kuskilt välja ja ronisime ise siis niimoodi ettevaatlikult alla. Ja siis nägime mingi teist koobast, läksime, tunde läks aega lihtsalt, mega ohtlik koobas lihtsalt ja lõpuks, noh, Karla pani vähepeal kuiti, ta pidi ära minema, aga ma tulin siis sealt kohast välja. Ja kui ma sealt välja tulin, mõtlesin, mis asja, kus ma nüüd olen? Tulin koopast välja, vaatasin, mida fuck, jooksin siia tagasi. What the heck, nagu mingi räigelt suur koobas. Et jah. Ma demonstreerin siis teile veits seda kuradi ujumis seda rebreederit ka, et tuleb selline väikene huud, tekib nagu ekraanile, nagu te näete. Ai, kuratate. Nii väga hea. Et ja miks see veel hea on see, et kui te vee alla lähete, siis ta näitab valgust. Sedasi. See on päris hea asi. Keskmine riba, mis te näete, on siis mu see hapnik, mis mul balloonides veel alles on. Siin väikses jões, kus ma praegu on ohutu ujuda. Aga kuskil meres olla, siis tulevad haikalad ja teevad sul ikkagi 1-0 ära, nii et jah, seda riibriidit tuleb rohkem vaja nagu kuskil koobastes, kus on suksed sügavad veekogud ja kus ei saa nagu niisama oma haplikuga nagu läbi ujuda. Et jah, pilt on küll selline hägune, aga vähemalt näete midagi, et selle taskulambiga. Nii, ja kui olete vee peale, pole mees peale tund, siis nagu näitab veitsa selle taskulambiga edasi ka. Nii, kui olete väljas, siis võtate maha selle, ei pea võtma, aga ma ei tea, mulle meeldib, sest et mulle ei meeldi, kui see huud nagu veits tõllendab selle ees. Ja lähme jooksime koopasse, ma näitan teile natukene seda algus, seal hea küll teen siukse väikse tiisi. Et samast kohast, jumala lambine koht tegelikult nagu. Kaks pisikest kivi ja okei, okay, siit läheb koopasse vä. Vat. Jookseks ma kuskilt mujalt niimoodi mööda näiteks siit pealt. See on nagu nii madal, et ma nagu ei ütleks küll, et siit koopasse läheb. Nii, aga kuna mul kõht ka tühi suht, siis wait a minute, kas mul sai juba... Patakas sai juba otsa. Mida pekki? Päris sitt ju. Okei, see selleks. Võtame oda kätte ja püüame mingisuguse... Mingi tegelase siin kinni. Jänes mõttetu, ta ei anna nii palju foodi tagasi vist. Kus see sisaliku moodi asi oli? Ahaa, näe. Opsti! Et see valge ümbris, mis te näete, see tähendab seda, et mu karakteril on külm. See, seda on tal kogu aeg isegi, kui sa teed endale kuradi need jänesi jalatsid. Ma tahan ka nüüd teile demonstreerida seda, et kus see üks jänes on, otsime jänes üles, ma ehitan need furbootsid endale. Siis isegi kui need jalas on, siis karakter on ikka külm nagu. Võib lähe seal juba need metslased jooksevad ringi. Nii. Viis jänes ära. Okei. Okay. Nii, ei jookse ruttu kaupasse nüüd värdjate eest ära. Seal tegutsime asjadega edasi. Õnneks selle prao vahelt nad ise nagu sulle järgi ei tule, mis on hea. Nii. Algselt siin lihtsalt lähebki järjest mingid laibad. Laibad ja siis läheb lihtsalt hästi pikka maad läheb alla. Oota, see vist ei olnudki kõige pikkama, aga seal tagant poolt läheb täiega alla, et ärme veel täiesti alla lähe, ma tahan siin kukkida ära endal midagi ja siis nii. Paneme need sinna kuukima ja ehitame furbootsid, et see käis vist niimoodi. Ja midagi vist veel vä? Ja näete? Siuksed saapad. Hei! Et see, nendega saab siis seal lume ja alas kõndida ilma, et sul nagu nii sama lambist külm hakkaks nagu. Et see on hea asi. Nii. Üks jooks on valmis. Oi, see jänes täitis kohe kõhu täis. Ai, see oli see teine asi. Sööme teise kära nii sama lambist. Moe pärast. Nii, ja meil on veidi vett. Järvest võetud küll, aga pole hullu.
Nii ja siit läheb siis edasi sedasi. Edasi sedasi. Vastikult suur ruum. No, ma tõesti, mul juba praegu hakkab kõhe. Aa, ma tean, mis ma teen. Mul kahjuks, fuck, kahju. Mul kahjuks on ainult 10 arrovit. Aga mis seal ikka? Ei, no muidugi. Oh, fuck sakes. Oh my god. Jesus, tegelikult ka vä. No näete ise. Sealt alt läheb kuskile. Siit äärtest läheb kuskile. Ma olen juba siin kõik need kollid ära tapnud, sellepärast siin kedagi hetkel pole. Ei, no muidugi kustu lambist. Oi, plett, ootan, ma olen selle kätte võtma. Oi, see on ikka kõvasti parem. Siit läheb lambist kuskile alla, eks ole? No, ikka no, korralikult alla. Ah jaa, siia me ehitasime ju selle. Seivin ära, igaks juhuks. Ja magan ära. Nii. Et siia me ehitasime ühe selle väikse kuradi kodumoodi asja. Et kahjuks jah seda lõppu nagu mingit ilget kaklust nagu viimases videos, kus ma siis kuttidega olen, ei näe, sest et me juba tapsime ära enamus neid suuri värdeid ja... Aga vähemalt te näete nagu mängu lõppu. Ma, see on mu enda jaokski see kuus ja ma ei kujuta ette, kus see nagu läbi saab. Ja kui te näete ise, siis siit mööda läheb, saab kuskil alla ronida jälle ja... No see on aju vaba värkla. Et ma tahangi seda viimast videot siis teile nagu koos sõpradega tuua, et kus me siis koos avastame seda ja nii edasi. Mäletan eile, kui me Karlaga hakkasime siit koopast välja minema. Mina läksin ees. Ma jõudsin siia kohta. Ja siit tuli fucking boksija, ehk siis see räigelt suur värdes, kes mingi kätega vehib. Tuli siit välja ja ma jäin kuskile vist siia taha kinni ka või ma ei mäleta kuhu. Ja peksis mul kõik armori katki ja... Väga jõhker lihtsalt. Aga siis me panime ta vibunoltega põlema ja... Ja sedasi tast jagu saimegi. Ja siis Karla läkski suht minema. Ma veel tuiesin seal koopas edasi ja siis mul hakkas üksinda veits kriipi. Läksin vaatasin, kus siit edasi läheb. Ja siis avastasingi juba, et siit saab välja. Ja kui ma päeva valgust nägin, siis ma olin nagu megalt happy lihtsalt, et jess. Ma olen fucking kodus. Vot, selline väikene update video siis, mis meil siin Forestis toimunud on. Sorry, kui see natuke pikk tuli. Ja ka jah, selline väike update video, kus midagi väga ei toimunud. Nägite rohkem nagu mis siin uut on. Ja järgmine video siis tuleb äge. Et kus me siis sinna viimasesse koopasse ja kraaterisse lähme. Ehk siis mängu lõpp ja kõik värgid särgid. Et minu jaoks ka samamoodi põnev. Aga jah, tänan, et vaatasite. Mina olin Rasti ja näeme järgmis videos. Tavaiks!